E nnile motsotso o botlhokwa mo kgweding ya basadi fa ditokololo tsa palamente tsa mokgatlho o busang di ne di opela pina e reng phakama Nomusa Dube ixesha lifikile fa re ranolola e raya gore tsaya maemo a gago Nomusa eno ke nako. Mabatho Thembe e leng tlhopheng wa DA o nnile le divoutu di le 11 fa Nomusa Dube-Ncube a bone divoutu di le 45 mo go di le 22 tsa ba sweditseng go se vouti segolo setonna go tswa go IFP le EFF. ANC e re go thapiwa ga gagwe ke letshwao la go simolola sešwa ga profense. We are grateful for all parties that voted with the ANC. Others voted openly, others voted in silence, which is good. Makoko Khanetso a amogetse go thapiwa ga Dube-Ncube. We congratulate her on that election, and we just trust that she will start dealing with economic transformation. We welcome the new premier. As I said in my message, we will hold her accountable together with her executive. EFF e ne ya mogopotsa ka ga tsamaiso e sokameng ya matlole ka paka ya fa a ne a okame maemo a bokhuduthamaga ba KZN. 250 million were so means for drought money that disappeared under her watch. What happened? Tonakgolo yo mosha yo o ikanne go dirisana le makoko a mangwe a sepolotiki. Fa puong ya gagwe o kgapetse thoko ditatofatso kgatlhanong nae ke mokgatlho wa EFF. We'll also ensure transparency, accountability, and good governance in all spheres of government. Khabagare Mayor wa Maloba wa Newcastle yo e re motshwara matlotlo wa Maloba wa ANC kwa KZN Ngaka Ntutugo Mahlaba o ikanyisitswe jaaka tokololo e ntšha ya palamente ya puso ya profense.